Biyango nanai o 20 jon nanai. Lekchomni bazar gurijak nukha, nono tam bai gurinani nangkha nwng? O Lekchomini bazar chwng gurimani omono, sal kwdwkma romwi chwng nugwi tongo. Kami amchaini chini lukurok oro kwbangma bohokni bagwi ajinani phaio. Nini mwkhwtwng thaikwthwng rok phalna phailaijao, watwini jora nugo, o watwini jora rogo borokni nok kwrwi, waisa rosao, waisa ba phehel laijajao, omono nugwi belai kheno ani kha sajak. Ang tinini simiya, chwng 2024, 4 tarik September, India government tai Tripura state government bai chwng je accord khai phaimani yagulo, sal kwdwkma phaimani yagulo chwng nukha je o hatio je chini bororok kwbangma mwkhwtwng thaikwthwng phallaijao, o phalwi tongmani jorarogo ang kwbangma abono naiwi borok bai kok sao, bobo hai boni oro phaltai nokrok kwrwi, dukan pat kwrwi, lama kinaro phallaijao, obono nugwi ang belai kheno khairogo. O khairokmani bisingtwi nai chini National Liberation Front of Tripura original group ni wngwi nai, chini Hastepha group ni wngwi nai, chwng uansukha chini executive body o chwng abono kok chabo narwkkha je bahai khe bono chini kami amchaini lukurok Agartala city ni bisingo kaisa green market hati chwng khlaiman, o khlainani bagwi chwng uansuk thani tini chwng Tribal Welfare Director Nodal Officer chini peace accord ni boni thani chwng memorandum yapharkha. O yapharmani yagulo bo kaisa assurance dikha abo naijaknai ebong immediately chwng sakha jahate chwngno jaga ridi chini je development package ni hai kheno chwng o nokno tangnai aro chwng wngya wngya hinphano 100 ni slai kwbang chwng tangnani uansuk tongo, 100 jona ahai borok a jagao jahate borok manwi mwkhwtwng thaikwthwng phalwi mannani, Tiprasa market hinwi sinijaknani, green market hinwi sinijaknani, tei Hastepha Foundation theke chwng je rimani, je khlaina muchungmani obo jahate chwng success khlainani bagwi nai tini o bazar hati rogo chwng berai naimani ta. Aro green market tangjak kha, hwnkhe aro Tiprasa rok tini facility manai tongo. Abo to chwng nugwi kwbangma o amchai rogo nugwi tongo, city rogo. Bongni kubuni dophani borok rok se ah jagao dukan kotor kotor tongwi tongo. Haini bagwi chini rang bai tangkhai to chwng chini borokno no rinai, Tiprasa dophano no rinai. Tiprasa phalnai, kami amchaini phainai borokno chwng o buktubugi no borokno yapharnai ta hai se. Sir, paithago haste haphangno bo bai kok kwcharna muchungo. Haste haphangno chwng obono kok kwcharna muchungo, chini je sanmani oborok dati dati chwngno rinani wngthong, tai Tripura state government ni authority bo immediately o jagano chwngno riwi chwng jahate chini je development package ni rang bai obono chwng tangwi mannani, dati dati tangwi jahate chini lukurok, Tiprasa lukurok, Tiprasa nini kami amchaini phainai mwkhwtwng thaikwthwng phalnai rok phalwi manna twinai chwng dati dati yapharna bagwi chwng uansugwi tongo. Obo chwng teibo nangkha hwnkhe onno jekhane department o thana nango, department thangwi chwng kok salainai ta. Sir, haste haphang gosina hwnwi hinkhe nwng khaka? Abo to tabuk siya kho, borok tamo chongno, chwng je nodal officer ni thani chwng memorandum submit khlaikha, bo to abo government ni procedure hisabe no yapharo, je bo rohornai department, department abono nainai, department pore ni revenue o thanai, revenue pore nini SDM, je area ni SDM, SDM ni aro thanai, chwng bo bai bo thangwi o kokno thangwi sainai clear bono rinai ta. Chwng nangkukmani, chini Tiprasani nangkukmani je Agartala city o belai nangkugwi tongo, Tiprasarokni mwkhwtwng thaikwthwng phalnani jaga, borok jahate watwi pantwi ni jora phano o phalna manwi rokno phalwi mannani twinai, chwng chini kha-o kha bai khuk bai khe borokno chwng rinani muchungo kaham khe phalwi jahate bung nukhungno naikul thang mannani twina. Sir, haste haphang tongmungno gosinai aswk khe bwskang salo norokni hasing tei tamo yapri tongnai? Haste haphang gosiyani pore to chwng uansuknai, abo tamo khlainai khlaiya. Tabuk to chwng just ekta memorandum rikha, belai nangkukmani Tiprasani hati, green hati, Aguli city o area o nangkukmani nangwi tongo, aboni bagwi chwng sano ta. Sir, paithak nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe Prosenjit Debbarma, Hastepha hwnwi sinimo, National Liberation Front of Tripura, URI group ni President and Supremo. Hambai. Thank you.